Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, saan kayo amadanagan ken mariribukan, mamati kayo iti Diyos, ket mamati kayo met kanyak, ado ti pagyanan iti balay ni amak, ket innak mangisagana iti pagyanan nyo. Jak kumaibaga da ito'y kada kayo no saan apud no. Kalpasan ti papan ko panangisagana iti pagyanan nyo, umay kay to alaen, tapno adda kayo met itiyan ko. Ammuyo ti dalan nga agturong iti papanak. Kinuna ni Tomas, apo saan mi nga ammo no sa dino ti papanam, kasanungarod nga ammo mi ti dalan. Kinuna ni Jesus, siyak ti dalan ken ti pudno ken ti biag. Awan ti makapan iti ama no di magnakanyak, itataam ammo dakon, ammo yo metten ni amak, ket manipod ita ammo ken nakita yon. Kinuna ni Felipe, apo ipakitam man ngarod kada kami ti ama, umanayon dayta kada kami. Nabayagin ang nakikadkadwa ak kada kayo Felipe, ngem dinak pay lagayam ammo insong bat ni Jesus. Tinakakita kanyak nakita na metten ti ama. Apay ako nang paylaeng nga ipakitak kada kayo ti ama. Di mo kadpatyan nga adda ak iti ama, ket ti ama adda kanyak. Saan ang naggapo kanyak dagiti insaok kada kayo? Ngem ti ama nga agtaeng kanyak, aramiden na dagiti aramid na. Mamati kayo nga adda ak iti ama, ket adda met ti ama kanyak. No saan mamati kayo gapo kadagitoy nga aramid. Ibagak ti pudno kada kayo, ti mamati kanyak aramiden nan tumet dagiti aramidek, wen dakdakkel tupay ngem dagitoy ti aramiden na tainnak iti ama. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Good morning. Daytoy gayam ti kapautanen nga puon ti riri kada apa, riribok. Ta idi pay la panawon ni Apo Jesus, ison ti puon ti susik pagaapaan, pakabasbasulan dagiti kakapitan, tanod kada para iwaras. Ta apaya, ang denggan nyo dati umunang maibasa. Immado ti bilang dagiti adalan, ket timmaod ti riri. Dagiti Hudyo agrego ti pagsasauna, asigod a Hudyo. Kinuna dagiti Hudyo agrego ti pagsasauna, nabaybayan dagiti babbai abalo, iti bunggoy da iti inaldaw apan nakaiwaras ti rasyon. Ayuda daytoy nya. Itaan nyo, idi pa'y lagayang panahon ni Apo Jesus, agriririn, immadun dagiti namatikin ni Apo Jesus, ti immo na nga nagaapaan da, ayuda. Hanga nasaya ati pan nakaiwaras kadagiti balo kunada. Kagriri da. Isong aging gatata, Apo, dayta kapitan, madanon to la eleksyon, maabakan. Nakabasol ni kapitan, ayuda, riri. Taapaya, no kitaan tayo ngamin, idi panawon ni Apo Jesus, dagiti babbai nga mabalo, nakakaasi ti biyagda. Taapaya, yan, lagi pun tayo nga ti babae idi kultura da, haan nga makatawid ti babae, lalaki laeng. Haan nga makastrek nga kalakana ti babae iti trabaho. Iso nga no nabalo ti babae idi panawon ni Apo, jay koy nadanon da di kultura da, jak amuno kas jay pay tatahan sa amuten. Agbalin nga nakakaasi. Malagip yun di jay pangarig ni Apo Jesus. Idi nagpalpaliiw iti templo di pagitinnagan ti kwarta, dagiti tattao dadakkel ti tinnagda. Dagi babae nang idi tinnag ti dua asiping, amuyo siping, haan nga makisiping adta ka arubam siping. Dua ko na nakanya ko na ni Apo Jesus, dakdakkel nga amang ti intinnag dayay balo ngem amin nga intinnagyo. Taapaya intinnagnan ti para iti pagbiag na kunana. Iso nga tibalo kadakwada nakakaasi. Agbalin nga nya na ganan nakarigrigat ti panagbiag da. Tatta ka baliktad niya. Wow, dagiti mo babalon ka apa. Karkaro da pay ngumbalasang.
Nagsurti dagiti balot at nata, no nagtudo ka, da mangisagsagot, mangidagdagas tito ka. Ako light sa amon, dagiti marasilaw na. Diyan mo ano sa dinno. Iso kanya da, nakakaasi. Ngam apaya nga dagito iti ibagbaga tayo. Uray dito inya naganan, dito umuna nga maibasa ko na ti bato, nga imbeleng. Nagbalin akang runaan a bato. Kunana kanya tayo ti balbalay idi ununa na adda bato a pasuli awan sa magkas jayan. Pundasyon kunana dayjay. Kada ito akang runaan nga bato apay nga dayto ti bagbagana isu ti pakaitib kulanda. Idi ngamin imay ni Apo Jesusen tata panawon ti panagungar binalbaliwan na amin dagiti kadaanan nga hanga maibagay nga makatao wen linteg ni Moises dagiti nadanon na ngamhaan nga umiso. Kas pangaringan ko maanya dagitoy, di jay, relasyon iti balo. No babae, anya ti kunada iti, no lalaki, haan nga makaanak di asawa na, anytime mabalin na nga isina. Adda nang saludsod kin ni Apo Jesus, Apo mabaling ka di ka na, adda magkasuratan, akas linteg ni Moises, kunana, wen, iso ti linteg yu kin Moises, kuna ni Apo Jesus. Ngum tata, ibagak kada kayo kuna ni Apo Jesus, agpadpada, titakneng ti lalaki ken, no, babae, ngam na sobraan dayta nga taknang apaya. Apo dagiti babae isudan tinatorturay. Kakaasin dagiti lalaki apaya. May isa lang nga sitsit. Muna agar arudok to no makiinom di lalaki kakaasin tong agar may isa lang naawanan haanan nga ngato ti lalaki ay ti babae. O haanin nga nangangato lalaki, nangangaton ti babae, kinaturturay pa yan. Nasisingpot ti babae nung pa'y nangasawa, ngam into no nagkasardan, jak amo apay nga, agbalbaliw da, agtigri da. So, nagiti lalaki ka, agbuteng da. Kakanya da, haan ko na ni Apo Jesus, agpada, ti dignidad ti lalaki ken, babae. Binalbalyan na da, kanya da, at talaga nga kakaasi ti babae. Anya dagiti hanga kayat ni Apo Jesus. Nga binalbalyan na. Isungorod nga kuna tayo, adda ti panagungar. No mapantayo iti ebanghelyo, siyak ti dalan, ti pudno ken ti biag kunana. Di mimot amo dalan kuna ni Tomas. Anya ka met Tomas hangka makauawat kunana. Ti amo ni Tomas nga dalan nga pagnaan. Ngam ti ibagbaga ni Apo Jesus, our way of life, dalan ti biag. Jiwagas ti panagbiag tayo, masapul ang makurek, mabalbaliwan. Anya dayta, pinabaruna, day didaan, pinabaruna. Iso nga ko na yung nagpatadar kayo materiliyon yun, ako ang dating daan. Kanya mo pa no, ayan na datan, nagbaling nga tibin at dating daan. Taawam mo ten. Iso na, isak ti dalan, anya ti dalan, tiwagas ni Apo Jesus, iso ti dalan, anya di tiwagas na. Kunamanan ni may samot ni Felipe, kunana, ipakitam kada kami ti ama, kunana, may sakamot, kunana, Felipe, nabayag na akadkadwan, dinakpay am mo, naham mo makita ti ama, di aramid, nga aramid, iso ti wagas ti ama, anya dayjay, ayat, kapamatsyaman ken saan, partido man ti politika wano saan, kaalaam man wano saan, haam mo nga ibasar di ayat mo, di ugali na, di katatao na, kinakapsot na, no kayat mo ti agayat ka ta iso tinagan mo akas Kristiyano, dahil ti kayat ni Apo Jesus nga dalan. Agdaldalyasat tayo, itilubong ti ayat, magmag na tayo ti usto adalan. Awan idasdasig na. Da kayo mo no daduma agawis kayo ti aggatod ka dagitala Katoliko awisen nyaw. Una nariga mo no awisem idat handag sitsid ti dinardaraan di mangluto ka man ti sabalin. So no dagpasken ka no baboy ti sindayo agluto dati karni manok at amadi. No, awan ni Apo Jesus ti panagayat na awan indas-dasig na. Anya dagiti kinorek ni Apo Jesus. Dagiti panang husga, dagiti tattao. Anya ti kastada idi. Ti kanyada, no di lalaki, kaure agingga ti lima ti asawa na okay lang. Ngam no babae, ti makikamalala, nakaalalas. Unfair.
Di makasya kanya da. Ngam ni Apo Jesus, dagiti natiliwan, dagiti ibagbagada nga narugit ti panagbiagda, taki kinakatilan makakaidada, ti panagkita dagiti tattao in the culture, ti panagkita ti kultura da, mabansag, madadaol, dugyot ni Apo Jesus hanga kasjay. Tiwagas ti panagbiag nga kaya na inayat na ida, akas tao, in welcome na ida, inagasan na ida, pinaksyat na gada ti demonyo, inikkan na ti gundaway, nagbalbaliw da. Dayjay mo ti ikarkarit nga kada tayo. Nga haantay ko mga mapangusga, itiwagas nga panagbiag, ti dalan ni Kristo, haan ko mga dagito iti pampanunutan tayo. Kuno ti iwagas kasano dayjay? Oh, dayjay. Ayat, pamakawan, kinapakumbaba, ti lumamang, ti may lumamlamang iti imatang ni Apo Diyos, daytay makabael nga agpakumbaba. Dayjay ti baro awagas ti panagbiag ken ni Kristo. Haan nga idaytay sinno ti katatangsitan. Haan nga daytay sinno ti mga abak. Haan nga kasdi ti wagas nga ibagbagana ni Apo Jesus kada tayo. No sinno ti makapagbiag anapakumbaba, mangawat ken ni kabsat na mangpakawan no nagbasol, ayaten na latta kalaksidan ti katatao kinakapsot, nagkurkurangan na ayaten na latta, dayta ti baro awagas nga agturong ken ni Apo Jesus. Iso nga kunana siyak ti dalan. Intuloy na kinapudno. Agbiag ko na, ti karit na, agbiag tayo iti kinapudno. Haan tayo nga agin ko na. Awang ko mati lumamlamang, isong ano ti pampanunutan tayo, awang ko mati lumamlamang. No kumano na pang ka nakiparti dito yung Salcedo, taad na nagpakasar, haan mo nga pampanunutan na, inya na alam pare, kukod kanya, kasi ka, dalem. Ingkalugong natadalaman tap na nga madlaw so agar aruyot. Diyan mo no poblasyon sor norte wano lukboban data. Haang ko mga no daytay sinno ti lumamlamang. Di makaammo no sinno ti makaited ti pudpudno. Dayta ti baro adalan ken ni Kristo. Iso dayta ti pudno. Tapno no magunod tayo daytoy, dayedaan kitaan nyo nagpigsa dijay dating ni Apo Jesus, kultura, pamati da, nakasanayan da, idinapan ni Apo Jesusen, haan nga rumbeng dayta kunanan. No nagbasol, pakawanam, uray maminribo, maminpito, pito, kunanapay, no mabisin ni kabsa mo, saranayam, ilaksid mo data, pamati, partido, nagiwaras ka ayuda, nagiwaras ka amin, kasla ka dagitay balo, awan mapilpili, ado tinariring amin, di mat, dim pablaak data ayudan, apo, ado tiriri, amuyo tinariri, hanga dagitay awanan, dagitay addaan, Father, ipurpes ko mamo dati anak ko, mistra ka nga rod. Ada pagtrabawam. Diyan mo na, dati munisipyo, da kay sa mga taga-munisipyo, ado ti anak na ka nakalista. Ay, pakawanam haan mga. Na ang kukunak lang. Dahil dyan, patas nga panagserbi. Awan ti maidumduma. Pamakawan, uri kas ano, maminpito-pulo apito, pakawanim lata, kaya na agbalbaliw. Agbiag ti kinapudno. Iti katatao tayo haan nga maibagay nga day tayo, aglilin namang tayo, no sino ti mga abak, sino ti kasla agbalbalay gihaan, tinabalay gi nga ibagbaga na ni Apo Jesus, napudnoan pa nagserbi nga addaan, pudpudno akina, pakumbaba, taapaya daytoy. Iso nga rin ti ibagbaga na, dito'y ibanghelyo, umay kay to alaan, isaganat ti dalan, nga masapol nga, tapno magunudyo ti biag nga awan pagkurangan na naginawa a panagbiag. Anya daytoy naginawa a panagbiag. Kas anong magunud tayo daytoy naginawa nga panagbiag. No ti biag tayo iya ka aruba, pamilya, trabaho, addaan dayay, ramon ti ayat, ramon ti kinapakumbaba, napudno nga panagserbi, panunutom di pagsayaatan ni kabsa mo. Dayay ti naginawa. Narikot day biag nga, ti ammo tayo ka nabanang tayo, iti material abanag, ngam kawaw mo day puso tayo. Narikot nga panagbiag nga ti ammo tayo, nangato di position tayo,
Anyaman, ili, barangay, una anyaman nga posisyon, trabaho. Ngam iti posisyon tayo, iji imatang ni Apo Diyos ka, naud-udi tayo, taapaya, personalin tayo ti misyon. Haantay abagi, dito ang misyon. Impaiman na kada tayo. No anya ti talent mo, no anya ti adda kanyam, no anya dagiti regalo sagot ti Dios nga adda kanyam, isu ti iburay mo tapno maitan-ok ti biag dagiti kakabsat mo. Naduma-duma a talento o sarum dayta tapno maitan-ok dayta ti biag nga awan ti pagkurangan na. Kinagpintas datoy kunana, oray di kararag tayo anya ti kunana, Apo, tulungan na kami nga manglipat mangibaleng ti daan a kinatao mi. Nya dagiti daan nga kinatao, tinangsit, gurgura, kinamanaging bubukod, pinnangato, tapno rumuar ti baro abiyag. Isu day ti panagungar, tapno rumuar ti nasansanto na daldalos a panagbiag. Taan ni Apo Isus nga rod nga kunak, ulitin tayo, ijay kultura anadanon na, di pamating anadanon na, nagijay aramid nga nakasanayan da, kinorek na, haan na nga inaprobaran. Isu day ta rimuar ti biag, para kanya na, isu day jay kunana, siyak ti dalan ti podno ken ti biag. Haan nga makapanti ama, ti haan amag na kanyak. Nagpatag. Denggan nyo, haan nga makapanti ama ti hanga magnakanyak. Dadtamanan, sumrek ti sakramento. Agdalyasat tayo ti sakramento. Kalpasan nga nagdalyasat tayo ti sakramento, anya ti kunana, ibiyag tayo ni Kristo. Ibibiyag tayo mo ilang ata, uray nga ata na agkumkomunyon ka, sakramento ti kinapakumbaba, sacrifice. Adda nga tamot umuk-ukuok nga kinapakumbaba ditoy. Sakramento ti ayat. Kaya mga tati agayat nga uray sikat ti maawanan. Sakramento ti napudno nga panagserbi. Kayam ka diti agserbi nga haan lang nga kwarta ken di supapak na berberokam. Sakramento ti panagkaykaysa. Kayam ka diti makikaysa uray no kunam nga nagbasol ni kabsat mo, uray kunam nga nakapso ni kabsat mo, kayam nga tanga arakupen tapno adda panagkaykaysa. Dahil ti ibagbagana nga di kararag tayo tulungan na kami amang lipat ti daan a kinatao mi tapno rumuar ti baro abiyag kada kami. Isu dayta ti biag ken ni Kristo. Isu dayta ti biag nga maiyan nurot iti pagayatan ni Kristo. Isu dayta ti kungkunana nga siyak ti dalan no maaramid mo adda ka ti pudno, no maaramid mo addaan ka ti pudpudno nga biag. Isu dagiti kakabsat tayo. Isu ti panakibiyag na napudpudno kadagiti kakabsat tayo. Wan kakabsat awis adatoy kadatay amin. Awan ti excuse. Awis na nga makipagbiag tayo magnatay ti dalan ni Kristo. Kano anya ti makuna tayo naparpano aramidan tayo daytoy agtupak. Haan nga maibusan, haan nga makirasan ti may kinamanagparabor ti Dios. Nang runa kada tayo nga agtartarigagay a sumurot ken kuana. Haan nga agsarday ti grasya ti Dios. Nang runa kada tayo nga may karkarigatan nga magnae ti dalan na.